Hola chicos, ya estamos en un nuevo video y hoy vinimos a la fogata de San Pedro y San Pablo. Feliz día, pa. Gracias. Y bueno, vamos a cambiar figuritas mientras estamos en la foto un rato porque después tenemos taekwondo. ¡Kia! ¡Kia! Bien, bueno, excelente. ¿Cómo te sentís? Bien, muy bien porque estamos acá y bueno, vamos a ver si conseguimos a Kylian Mbappé. Bien, bueno, ¿vamos yendo? Vamos. Bueno, este es el Bueno. predio donde todos los años se hace la fogata de San Pedro y San Pablo, que queda al frente del cementerio de la colonia, ¿o no, Juan? Acá al frente del cementerio, no Claro, sabía. allá está el cementerio y este es el predio donde desde hace muchos años se hace el Pingarul, se llama, Claro. que es esta fogata. Nosotros estamos llegando, todavía no empezó el evento. Ay. Pero bueno, acá se va viendo el Sí, predio. Sí, lo que pasa es que hay gente que viene con unas antorchas, se ponen algodones, se ponen alcohol, las prenden y lo tiran a todas las leñas, gomas, todo. claro. Para quemar. Sí, sí, y todos los restos de la poda, porque aquí en Colonia hay muchos frutales, en Colonia Carolla, en esta ciudad, se utilizan para encender la fogata. Sí, y vamos a ver si hay algún compañero del cole, que Hermoso. seguramente. Hermoso, hermoso. Y bueno, vamos a ver. Bueno, este es el predio. Mira Sí. todos los food trucks que hay acá, Sí, ¿no? todos los food trucks, sí. Bueno, vamos a ver. Ahí está, vamos a explorar un poco. Bueno, aquí estamos. Ahí Hola. está. Mira, ¿qué es esto, Juan? Esto es un negocio. Hola. ¿Qué venden acá ustedes? Hemos traído cotillones y juguetes de Río Segundo. De Río Segundo. De Río Segundo venimos. Una duda, ¿no? Sí. Estas cajas, ¿cómo son? ¿Cuántos figuras traen? Para la gente que no sabe. Son 100 figuritas del mundial. Claro, Son panini. claro. Traemos para los niños, porque es el boom del momento. Perfecto, muchas gracias, Gracias. Muy amable. Bueno, Bueno, ¿qué onda? ¿Qué te pareció eso? muy bueno, devolvimos el primer negocio y bueno, vamos al segundo. Hola. Hola, ¿cómo estás vos? Tenemos pastelitos, vendemos medialunas rellenas, café pastelera, dulce de leche, también vendemos todo lo que es hojaldre, palmeritas, medialunas, pastelitos, cosas, cañoncitos, todo, tenemos un montón de cosas, alfajores, chocolate, alfajores, maicena. Y lo que más lindo, ¿sabes? Ya se van a reír, pero son los alfajores cordobeses de durazno. Así que por suerte, re lindo. ¿Es el primer año que venís? Fin de semana estamos en el Parque Bulto. Nosotros estamos de las 3 de la tarde hasta las 7. Ahora casi. Sí, excelente, en el Parque de Bullón, que es un predio muy lindo que tenemos aquí en la zona. Bueno, mira qué lindo, qué hermoso. Juan, ¿cómo te sentís con todo esto? Muy bien. Este es el segundo negocio que visitamos. ¿Y qué te pareció este segundo negocio? Muy bueno, la verdad. ¿Cómo se llama tu emprendimiento? Nama Farruan. Ahí está. Nama Farruan, excelente. Bueno, acá nos va a obsequiar. A ver. Bueno, mirá, es un montonazo. Gracias, gracias. Gracias. Dale, bueno, muchísimas gracias por este obsequio. Muchas gracias. Ahí está, gracias, muchas gracias. Chao. Bueno, mirá qué lindo, che. ¿Cómo te sentís? ¿Viste todo lo que nos regalaron? Ahora va a haber que probarlo. Ahora Juan va a probar algo de todo lo que nos regalaron. Mirá todo lo que nos regalaron. ¿Cuál pruebo? El que vos quieras, ¿cuál elegís probar? Es el alfajor. Uy. A ver qué tal está. Qué rico. ¿Está bueno? ¿De qué es? ¿Qué sabor tiene? Sabor a caja Sí. y a chocolate. ¿Qué puntaje le pones?
De un 1 al 10, Sí. un 9,10. Tremendo. Para que en un lugar de acá, ¿no? Buenísimo. Bueno, vamos a continuar. Bueno, ¿y acá qué hay, Juan? Ay. Los Valerian, palomitas y estos que no sé cómo se llaman. Pralines. Pralines. También Algodones de algodones de azúcar. azúcar. Muy bien. A esta gente yo le doy yoga, mira. ¿Ustedes conocen el canal de Juan? Conocemos el canal de Juan y vemos los videos. Muy bueno, Juan, Bueno, felicitaciones. gracias. ¿Cómo anda, señor? Todo muy bien, muy bien. Acá haciendo el aguante a Juana Aprende y estamos acá combatiendo un poco el frío en la fogata de San Pedro y San Pablo. Excelente. Gracias. Bueno, acá estamos haciendo un video para Juana Aprende. Él tiene un canal de YouTube y queríamos hacerle algunas preguntitas, ¿sí? ¿Qué le quiere preguntar? ¿Ustedes qué ven? Hoy tenemos tortillas comunes y tortillas rellenas. ¿Tortillas artesanales o cómo? Son 100% artesanal, fabricadas en el momento. Claro. ¿Y las hacen acá? Sí. Las hacen acá, las cocinan, todo. Tenemos el food truck y vamos a todos los eventos que nos invitan. Claro. ¿Quieres probar? ¿Ustedes son los mismos de la Argentina? Exactamente, estamos ahí hace 30 años. Muy buena. Gracias. Bueno, muchísimas gracias. A ustedes, chicos. Un placer. Todo el éxito del mundo. Muchas gracias. Bueno, ¿qué te pareció las tortillas? Re buena. ¿Están ricas, están buenas? Muy buena. Excelente. Te queríamos hacer como una entrevista, o sea, ¿qué No haces te escucho. acá? Como, ¿a qué te dedicas acá? ¿A qué nos dedicamos? Acá hacemos chori, papas y pancho. Claro, artesanal, Sí, compramos acá de la zona, vendemos Claro. todos los productos locales. claro. Bueno, gracias. Bueno, ¿y la luna? ¿Dónde está la luna, señor? Ahí ¿A está. dónde? ¡Qué hermosa luna! ¿Qué te parece la luna? Hermosa. Muy linda, muy linda. Y nos han regalado varias cosas. Sí, sí, sí. Somos el team de Juana Aprende, ¿no? ¿Cómo la estás pasando vos? De 10. Bueno, ¿seguimos caminando? Bueno. Tremenda hasta ahora, ¿no? Sí, nos han regalado varias cosas, las dos cosas que nos regalaron. Y ahí está la parva. Vamos a ir ahora a mostrarles la parva de leña. Sí, y bueno, ahí nos vemos. Bueno, llegamos a la parva de leña. Tremenda la parva de leña, ¿no? ¿Viste el tamaño que tiene? Enorme, muy grande, enorme. Todo eso se va a prender fuego. Sí, todo esto, lo que ven ustedes acá, se va a prender fuego. Y en caso de incendio, hay bomberos. Excelente. Hay un montón de gente. Un montón de gente. Vamos. Veamos. Bueno, ahora me gustaría que nos digas qué haces acá, a qué te dedicas. Bueno, Juan, te cuento, somos de Mr. Office y nos invitaron a hacer intercambio de figuritas. Además vendemos figuritas Panini originales y bueno, todo lo que es de Argentina, de pinturitas, banderines, camisetas, de todo, cornetas, de todo. Claro. ¿Y a cuánto venden el paquete de figuritas? 3.000 pesos. Excelente. Ese es el precio de las figuritas. Y además ahí tenemos la mesa, después, si quieren ver, la mesa del intercambio de los chicos donde se están llegando a hacer los cambios para tener las figuritas que quieren tener. Bueno, excelente. Acá estamos en el canal de Juana Aprende. Ella es la Mari. Hemos compartido muchos años de radio. Y bueno, vos, Mari, seguís ligada en la radio, seguís haciendo radio. Así que Bueno, contame un poquito cómo estás vos, cómo están las cosas. Bien, súper bien, sigo en la radio
Y bueno, me invitaron acá al stand de Mr. Office y dije que sí inmediatamente porque la fogata es algo que uno lo lleva en el corazón siempre, son nuestras raíces, así que le dimos para adelante, no importa el frío. Y a vos te gusta moverte, te gusta hacer cosas y la verdad que está muy lindo. Gracias Pablo, gracias Juan, éxitos. Gracias a todos. Bueno, gracias por la entrevista. No, gracias a vos y que tengas muchos éxitos en tu vida. Gracias. Te quiero. Igualmente. Gracias, Mari. Bueno, continuamos y volvamos a estar otro. ¿Y qué pasa allá? Ahí está el juego en la fogata. San Pablo, San Pedro. Tremendo, eso que se ve allá en la fogata, hijo. Todo esto naranja. Vamos, vamos. Eso, vamos. Allá está la fogata, vamos. Vamos con Juan aprende. Eso. Vamos hacia la fogata, sí. Allá vamos corriendo. ¡Wow! Recién salimos de la clase de taekwondo y vemos que ya prendieron la fogata. ¿Qué opinas de esta fogata, hijo? Enorme. Enorme, tremenda, Llegamos medio tarde, pero la podemos grabar. hermosa. Vamos acercándonos. Bueno, ahora estamos. A ver, ponete ahí. Eso, Acá está la fogata. eso. ¿Qué opinas de la fogata, campeón? Está re buena. Parece nubes el humo. Allá del humo, vemos cómo el humo... Sí, miren todo esto. Vos sabés que tiene un sentido la dirección hacia donde ve el humo, espiritualmente, para la gente que hacía la fogata, tiene como un sentido. Si iba para el norte significaba una cosa, si iba para el sur otra y así. Claro. Esto ocurre cada un año. Sí, todos los años, los 29 de junio, aquí en Colonia Carolla se hace esta tradición. Así que imagínense. Acá está la fogata, esta es la fogata de Colonia Carolla. Y bueno, Excelente. esta es la fogata. Muy bien. Maravilloso. Amigo, ¿me puedes hacer un favor? ¿Nos puedes tener la cámara así mientras filmamos un videito ahí? Ahí. ¿Puedes decirme si se nos ve bien ahí? ¿Ahí estamos? Perfecto. Bueno, hijo, acá estamos con la fogata de San Pedro y San Pablo en este día especial para Colonia Carolla. Oh, ¿Cómo lo estás viviendo? muy bien. La estoy viviendo de 10. Excelente. Esta es una gran fiesta popular que se realiza todos los años en la ciudad de Colonia Carolla. Es la primera vez que lo hacemos desde Juana Aprende y bueno, estamos muy felices de poder compartirlo. Bueno, esta es la fogata. Bueno, El humo sale hacia, digamos, hacia el este, se está yendo en esta oportunidad. Noreste. Sí, para allá está el norte, para allá está el sur y para allá el este. Entonces sale, fíjate, como hacia el sureste, exactamente. Y bueno, queremos agradecerles a todos los que son parte de Juana Aprende, a todos los que siguen a este canal de YouTube. Agradecerles mucho y bueno, gracias por seguirnos. Gracias por seguirnos, gracias por seguirnos y vamos por muchas aventuras más. Sí. ¿Sí? Por muchas Vamos. aventuras más. Estamos. Gracias por estar ahí. Gracias. ¡Chao! Gracias a todos, nos vemos en la próxima. Chao.